Newn ni ddechrau trafod gemau ddoe, Cwpan FA Caerdydd yn anlwcus, yn dod nhw? Oedd, yn hana cynta, swn i'n deud, anodd deud pwy oedd y tîm yw'ch gyngrair a pwy oedd y tîm pencampwriaeth, yeah. Caerdydd chwa cystal, a lwcus yn y fewn ar yr egwyl 2-1 lawr. Yeah. Ddathon nhw weithio'n galad yn yr ail hannar, a wedyn mi gath Chelsea y drydydd, Daniel Sturridge, gol lwcus, neu gwir. Yeah. A wedyn ymlaen i gael pedwerydd wedyn, ond... Rhain ddim yn chwarae, ond doedd ddim yn ei gwahaniaeth, nag oedd? Na, da ni sbio carfan Chelsea, pe mae Terry ddim ar gael, mae'n gallu drafftio fewn yn fel Alex. Wel, dyna pa mae'r ddefn ydi sgwad Chelsea, a un o ddau anafiadau ddim yn broblem iddyn nhw. Y chwaraewr oedd yn allweddol, so ti'n gweud oedd Didier Drogba? Didier Drogba, ia, wrth gwrs. Mae'n cael ei gasau gen lot ohono ni, mae'n ei lun o fyna. Ond? Ar ei draed. Ie. Ond mae'n glamp o chwyr oedd yn ei gyd yn gwybod. Mae'n mor grif yn difyd. Mae o'n grif. Da mae'n neud i orau i gryfder o hyd, mae'n deddol i ddisgyn o'r llawr. Ond pan mae angen yn chwarae dda, mae'n gallu a fod oedd y prif o gythydd i gael dydd drwy'r dydd. O ran y gemau eraill ddoe, mi oedd Abertawe'n anlwcus fyd. O'n i'n clywed bod nhw wedi chwarae lot gwell na Newcastle. Un shot gafodd Newcastle. Si wylio'r gem, ac fel ti'n dweud, un shot gafodd Newcastle, Abertawe'n wych ddoe. Gol dda gen David Cotterill hefyd. Ie, Cymro. Cymro, mi oedd bod yn wych esfo ar wyddoedd nhw. Ond wedi dweud hynny, dwi'n meddwl Abertawe wedi bod yn fodlon o pwynt cyn y gem. Robbie Savage yn cael hwyl yn ebyn Birmingham, o'n i'n gweld yn y papurau. Man City yn lwcus yn ebyn Stoke, sy'n gweud? Mi na Stoke chwarae'n dda, nath yn chwarae i gem physical, taflu, rhoi delap efo tafliadau mewn i'r canol. Record y Fuller oedd y chweir o'r gem i fi. Redden yn gyfartal yn West Brom, a Portsmouth, gem gyfeillgar iawn yn ebyn Southampton fyd. Wel, fel arfer, da ni'n edrych ar y tîm yma sy'n y gwylodion fel angen y pres mwy, ond yn yr ystyr yma, Portsmouth oedd angen fuddugoliaeth, achos nhw'n cael yr arian yn ymlaen i'r rown nesa. So mae'n rhan i heddi, dy dîm di, Spurs. Yn chwarae yn ebyn Bolton, beth ti'n ddysgwyl o'r gem yma? Mae'n dibynnol os mae Kevin Davies yn chwarae ar y blaen i Bolton. Da ni'n gwybod pa mae'r bwysig ydi o i gem Bolton. Cio bel yn y cae, gobeithio bod Davies yn dynyddio i gryfder. Ond swn i'n obeithiol, bod ni'n cochi Lennon unwaith eto, y bysa ni'n gallu curo Bolton, cos mae hein yn teip o dîm a dylio ni fod yn ennill ydy gwir. Crystal Palace yn ebyn Aston Villa. Crystal Palace mewn trafferthion ariannol wedi ar y cae, ond unrhyw beth yn gallu digwydd yn y gem yma, falle? Yn hollol. Ar y cae, maen nhw wedi bod yn y 6-7 uchaf drwy'r tymor. Felly, maen nhw yn dîm da. Maen nhw wedi cochi 10 pwynt o'n, wrth gwrs. Ond maen nhw wedi gweithio allan Parc Selhurst yw, felly fydd hynna'n help iddyn nhw. A Fulham yn ebyn Notts County heb Sven a Sol. Heb Sven a Sol, ie. Sol wedi mynd a £100,000 ar ôl un gem. Notts County, ie. Bydd y gwyddoedd o fyna, dwch. Di cael, addo gymaint o ran yr arian yn dod mewn i Notts County, ond... Mwnto Finance ydi fewn, dweud bod nhw'n rhaid miliynau mewn i'r clwb. Yw'ch gyngor fewn 5 mlynedd, a sbio, maen nhw'n nôl yn yr un twch gyda nhw blaen efo daliadion anferth. A Sven di cael digon? A Sven wedi digon. Swn i'n disgwyl bydd i glywed i Fulham heddiw, hwnnw rhaid i ddweud. Rhaid, edrych mlaen y gemau nos fawrth a nos fercher, cyngor y pencampwyr fan hyn. Eis ymlaen yn ebyn Man U, David Beckham yn chwarae yn ebyn ni gen glwb, ond wedi gweud dio ddim yn mynd i ddathlu? Wel, yn hollol... Y bain sgorio hynny? Chan parch i hen glwb a Sir Alex Ferguson a'r hen gefnogwy, wrth gwrs. Ond mae o'n gêm sydd â dŵr i'r dannedd, mae chwaraewyr sy'n chwarae ddau dîm yn wych, ac dwi'n disgwyl gêm agos iawn, mae'n rhaid i ddweud. Disgwyl i Real Madrid curo Lyon? Swn i'n disgwyl Real Madrid curo Lyon, ond di Lyon ddim yn dîm sal o bellfor a lasan i gweld sioc. Bayern Munich yn ebyn Fiorentina, pwy eitha hi fyna? Dwi'n licio Bayern Munich, dwi wedi bod yn gwylio lot o gyngor yr Almaen yn ddiweddar, a dwi'n meddwl na nhw giro hwnna. Ac o ran, Arsenal wedi cael tîm un o'r rai haws o fyna yn Porto, ond dal yn gêm anodd? Dos o ddim gêm hawdd yn cyngor y pencampwyr, wrth gwrs, ond fysa Wenger wedi bod eitha hapus, ac swn i'n disgwyl i Arsenal fynd â hi o un gol i ddim. Arsene Wenger yn hapus, swn i'n licio gweld na. Rhaid, dyna ni poblog i dy dîm di Spurs heddi, ond diolch yn fawr am y tro, Gareth Williams.